Yo, ibakit tinkwaro ra suwitsi so Maltesers. Kambe yimanyana. Languta swesho, Mike unibakit tinkwaro. Kasi Enid unibakitile rikulu sunene. Oh, aswitembisi. Ahisunguleni Wednesday. Kikwalaho kaini, zirinile shitsongo sunene. Nzaswitiva, nzini tubu yohlawuleka. Nzingansonga swiwitsi nkwasho. Handle kotyakisa mavoko ya mina. Swa olova na swona swanandziha. Kahle. Mike, inkari wa wena. Okay, inkari wa mina. Na mina ndzini sokari. Languta swesho nchumu wo tsakisa lowu nga ni ti-slide. Ndzi ta kota ku dya Maltesers hinkwato hi ku tsopeta ka tihlo. Swi ta tsakisa swinene. Ndzi mi kombise. Ndzi hlengelete slide lesikulu. Sweswi hi veka swiwitsi swa Maltesers laha. Kutani mi swi languta loko swi famba. Swa tsakisa swinene. Wow! Ayi swi ringeteni. Yum! Ayi tleleni yi swi endla. Oh, sweswo swi sasekile. Swa hlamarisa. What was that? Yum, yum, yum. Swa tsakisa swonghasi. Oh, ndzi ehleketa leswaku hi swona sweswo. Swa vavanyana, hi ntiso. Kambe i nkarhi wa Enid, Dana. Yes! Ina, ndzi ta swi ringeta. I swikulu swinene. Swi nandziha swonghasi. Yini? U lava ndzi ku avelako? Na wena? What? A swi koteki. Ishwa mina, ndzi hava mbilu yo avelana. All right. Swa kahle, ndzi ta ti teka Maltesers hinkwato hi ndzexe. Hi fanele ku tsema mbovo lowu faneleke etafuleni. Kutani, ndzi ta umelela. I ku tirhisa xichikindzilo xa hina, i xi hisa na swona. I swona leswi. Yini? Swiwitsi swa mina xi kwihi? Wednesday! U swi dile hinkwaswo? U swi endlise ku yini? U fanele ku avelana. U nga heta lexi. Wow! Xipaki xitsongo swonghasi sa cereal. Oh, Wednesday u nile xitoloveleke. Kasi Enid u nile xikulu swinene. Languta sweswo. Xipaki sa cereal sa xihondlovila. A swi tshembisi. Mike, hi ta sungula hi wena. Ndzi fike ni mianakanyo yo saseka. Ndzi nga dya cereal etafuleni ritsongo hi mbita leyitsongo. A yi chelani endzeni ka mbita ya hina. Swi sasekile swinene, a yi swona. Xo sungula, i nghenisa cereal. Kutani, i chela masi ehenhla ka yona. Leswi swi ta nandziha swinene. Hi fanele ku swi ringeta hi ku hatlisa hi laha swi kotekaka ha kona. Ndzi nghena hi xilepula. Yum! Kambe swakudya switsongo swi hela hi ku hatlisa. Oh, chikani ku hleka. Ndzi ta ti basisa kutani ku ta va nkarhi wa Wednesday. I ntiyiso, ndzi pfuxetile mbita ni xilepula xa mina. Ku chela cereal endzeni ka mbita, ku engetela masinyana, swi sasekile. Voko. A ndzi lavi ku thyakisa mavoko ya mina. Oh, swi nandziha swonghasi. Swa tsakisa, hambileswi swi nga ni mihlovohlovo. Oh, mbilu ya mina. Ndzi lava swin'wana. Inkomu voko. Bye. Enid, i nkarhi wa wena. Let's go! Kahle, ndzi nga xi dyisa ku yini xipaki lexi xikulu? Ina, ndzi fike ni mianakanyo yo saseka. Ndzi ta va ndzi ri kona sweswi. Oh, ndzi rindzeleni. Was that? Well, kamara ro hlambela ri ta ndzi fanela hakunene. Ndzi hava mbita leyikulu, kambe ndzi ni bafu lerikulu ro hlambela. Ku chela masitano endzeni.
Ndzi ni swo ringana ku tata bafu hinkwaro ku fikela eka thonsi ro hetelela. Kutani sweswi hi nga veka cereal ya hina kona. Swa saseka naswona swi ni mihlovohlovo swonghasi. Swa hlamarisa ku ni swo tala swinene. Kutani sweswi lexi saleke i ku va ndzi hlambela kona. A hi ngheneni. Oh ina, hi nga hlambela kutani hi tipfuxeta. Oh dada ra mina. Okay. A hi nga nweli kutani hi xi veka. Swa tsakisa. Leswi swi saseke swinene. Dada wa swi lavanyana, ringeta. Oh, donut leyitsongo swonghasi. Yitsongo pile eka Marigold ya Wednesday. Enid u ni leyi tolovelekeke. Kasi Mike u ni donut leyikulu swinene. Oh, mbilu ya mina. Wednesday u ni xiphemu xitsongo swinene nakambe. Chikani ku hleka. Ndzi ta sungula ku sungula. Donut ya mina yi nandziha ku tlula tan'wina hinkwenu ti hlanganisiwile. Hi pyapyara ntsena. Swi tirhile, yi hundzukile leyi sepeke. Naswona sweswi yi ni sazi leyikulu. Swa nandziha, ndzi yi rhandza swinene. Oh well, ndzi ehleketa leswaku i swona sweswo. Sweswi i nkarhi wa Enid. Hooray! Donut ya mina yi ndzi rindzerile. Yi sasekile swonghasi. Languta milomu ya mina. Yi saseke swinene. Mike, u endla yini? A ndzi ku ntsonti. Ndzi khomele. Swiwitsi swa le henhla swi nandziha swinene. Kutani sweswi nkarhi wa donut. Saseka swonghasi. Ndzi lava ku dya hinkwaswo. Yum, yum, yum! Well, sweswi nkarhi wa mina. Donut ya mina yikulu swinene. Hi fanele ku yi pima. Ndzi yi kumile. Ndzi fike ni mianakanyo. Oh, ndzi khomele Wednesday. A ndzi lavi ku thyaka. All right. A hi tsemeni xiphemu xitsongo. Wow! Swi nandziha swonghasi. Ndzi lava swin'wana. Mike, u fanele ku hatlisa. Vanhwanyana va karele hi ku rindza. Oh, se va fambile. Well, a swi ve tano. A ndzi lavi munhu handle ka donut ya mina. Yi ta siva vanghana va mina ni swakudya hinkwaswo. A ndzi nga tivi leswaku ndzi ta fika emakumu. Donut ya mina leyi ndzi yi rhandzaka swinene. Oh, Mike u hetile swakudya swakwe ndzhaku ka zana wa tileya. Wa yi tsundzuka ku ndzezana neyimwe wa malembe Mike. Oh, inkomu hi ku va na mina. I nkarhi wa xiwitsi lexintshwa. I yini ti-button leti? Leswi swi languteka swi tsakisa. I fanele ku kandziyela henhla ka swona. Ku humelela yini? Oh, languta sweswo. I xokoleti leyitsongo. Oh, swakudya switsongo swi sasekile swinene. A hi swi ringeteni. Swa nandziha. Ndzi rhandza xokoleti. Kambe a ku na nchumu lowu engeteleke. Ku vuriwa yini loko ndzi kandziyela button nakambe? Enid, i nkarhi wa mina sweswi. Ndzi kandziyela button. Wow, i xokoleti. Kambe intiyiso yi leyikulu. Ku susa xipaki. Naswona ndzi fanele ku tsema xokoleti hi swiphemu switsongo. Ndzi tirhisa mugere wa mina eka sweswo. Sweswo swi antswa. Wa swi tiva yini? Ndzi fike ni manakanyo. Ndzi nga ti endlela bokisi ra mina ritsongo ra vafi. Ri ta va ri endliwe hi xokoleti. Languta ndlela leyi ri sasekeke ha yona. Kutani sweswi ndzi lava ku swi ringeta. A hi voneni. Oh, wow.
Leswi swi nandziha swinene. Ndzi nga rhandza ku va ni bokisi ro tano va fira mina n'winyi. Mike, i nkarhi wa wena. Xin'wana na xin'wana lexi xi vulaka Wednesday. Well, a ndzi voni nchumu. Ku na nchumu lowu a helaka eka hina. Xokoleti leyikulu swinene yi huma a-space. Vanhwanyana tivoneleni. Meteorite ya hela ile mpfhukeni sweswi. Swi ni khombo swinene, tiponise nini? Vanhwanyana hi fanele ku endla yini? Wa swi tiva yini? Hi fanele ku humesa ti-hair dryer ta hina kutani hi kombetela eka xokoleti leswaku xi noka. Ti-hair dryer ta n'wina hi nchumu loko ti pimanisiwa ni chikindzilo ta mina. Sweswo swi antswa. Titumbe hansi ka mpayipayi. Leswi swi tsakisa swinene. Mpfula ya xokoleti. Wow!